Maravilloso té para tos seca y dolor de garganta. Remedio casero para picor en la garganta, muy efectivo. Ingredientes: 2 cucharadas de orégano seco, 1 litro de agua. Preparación: en una olla agrega el litro de agua y permite que hierva. A continuación, cuando el agua esté en ebullición, agregaremos las 2 cucharadas de orégano seco. Dejar hervir durante 5 minutos. Posteriormente, apaga el fuego y deja reposar durante 5 minutos más. Por último, colar y servir. Te recomiendo tomar una taza de té de orégano en la mañana y otra en la noche.